Et nemad hästi natuke välja nagu pingviinid. Meil on Tanel kaasas, meil on Merili, Kadi ja loomulikult mina olen teiega terapise trip kaasas, ma räägin, kus me lähme, mida seal näha või... Kas sa saad aru, et ma panen selle päriselt videosse või? Ma panen selle päriselt videosse. Ühesõnaga, tulge minuga kaasa. Siin on teed, see on näitab. Sinna taha kunagi kõndinud. Kuhu taha? Sinna kivide peale sinna taha. Ma otsisime rohkpoole, aga me ei leidnudki. Sest see on? Rohkpoole. Siin peaks need sitta kanti olema. Aga... Sest need? Need on need kivid, vaata, kus vahel on nagu vesi. Mitte nagu... Jah, tead küll. No see veel märk suhtu. Nüüd kontra ära võtta. Vaata. Kaamerasta praegu. Näed sealt. Jääb üldse palju. Ma midagi jääb, jah. Ma nüüdab nahkare olult. Siit ei tule, siin on nagu täiesti pöörnud. Jube. Tere, tulemast minu vlogi. Teed mulle sisse juhatuse. 12. november 2021. Lähme väiksele tripile vabade päevade puhul York Peninsulasse. Meil on jääs siin paar vaba päeva. Tegelikult peaks hullult vihma sadama ja siuke ei ole kõige parem ilm, aga kuna me muidu nagu vabu päevi väga ei saa, siis on hea ikkagi, kui me neid ära kasutame ja vaatame natuke ringi. Nüüd me sõidamegi siin kaks päeva või nii York Peninsulas ringi. Let's go to the jetty. Vaata kui elevesi ikka, noh. Uskumatu.